Bismillahirrahmanirrahim. El muhkem el müteşabih. Muhkem el müteşabih. Kâle Teala huvellezî enzele aleykel kitabe minhu. Allah Teala dibêje huvellezî enzele aleykel kitabe. Ew Rabbê ku ji te re kitabê şandiye nazil kiriye. Minhu ayatun muhkemat hinkî jê ayetê wê muhkem in. Hunne ummul kitab ew eslê kitabê esas ew in. Ê meqsûda eslî ew in. Û ew xwe ro muteşabîhat hinkî jî muteşabih in. Ew jî ji bo ku hûn ecza xwe fizan bin. Hûn her tişt watê Rabbê Alemê ku nede zanîn hûn dikarin her tiştî fehm bikin. Weka mesele Elîf Lam Mîm Ha Mîm wana gotine ew in yanî. Ve fî meseletil muhkemî wel muteşabî telatetu qewl dibêje çi? Bi mesela muhkem û muteşabî sê qewl hene, sê gotin hene. Ehedwa yek jê endel Qur'ane kullehu muhkem. Dibên Qur'anê de muteşabih tune. Li qewlî Teala kitabun uhkimet ayatuhu. Halbuki ya bi îtîbar qalibê be yeterliye he. Ethanî kullu muteşabih. Ev jî nabe. Li qewlî Teala kitaben muteşabihen methanî. Mana muteşabih li vir ne mana yani ê ku me fehm nake. Ne bi wê manê. Vê mana yani benzemîşê hev dibin. Methaniye û tê tekrarkirin mesela ehkamê tê de wê tê de. الثالث كي وهو الصحيح ليس بجزتين انقسام إلى محكم ومتشابه للآية المصدر بها. Yani ku muhkem hene û muteşabih jî hene. Her du jî hene. Ji bo çi? Delîl ew ayeta ku me serî danî. Ve peki wan her du ayetê ne em bêjin çi? Wel cewabu anil ayeti wan aşiq in zaten. Cewaba ji pêş her du ayetê din enel murada bi ihkam kitabun uhkimet ayet yani itqanuhu ve edem teterruqin nefs vel ihtilafi ileyhi ne were? Yani mutqen e yani xweşik hatiye û kêmayî û ixtilaf lê peyda nabe. Ve bi teşa ewa dinê ku gotin muteşabihen ve bi teşabuhî kewnuhu yushbihu ba'duhu ba'dan fil haqqi ve sidqi vel i'cazi yani di heqê da tev heq e, tev rast e, tev mu'cez e. A dûr de dişwe hev ayet. Mana ev e. Demek ki ma hinkî jê muhkem hinkî jê muteşabih. وقد اختلف في تحكين في تعيين المحكم والمتشابه على اقوال. Aynı zamanda ka mesele muhkem çine muteşabih çine. Ev çend qewl têdane, çend gotin têdane. فقيل المحكم هو ما عرف المراد منه. Muraday bêfêmê, gayê bêfêmê. İma bi zuhur ya açık e ve ima bi tewil ya jî bi tefsîrê. Ya wele yani ji mera tefsîr ke mera ilme. Vel muteşabih muteşabih ica ma iste'thera Allahu bi ilmi. Tişê ku Rabbê alemê li xwe ilma wî daye ba xwe. Yani ew xwe yani munferidê bi ilma wî ye. Tenê ew ew yani ilma wî zanebûna wî li cem wî ye. Ke qiyam sa'a mesela xwe behsa qiyametê ye ama kes nizane kî ye. Ne were? Ve xuruc deccal mesela weka xuruca deccal ve huruf muqatta'a fi awail suwer harfê ku muqatta' di ewlê ewê da. Di ewlê sûra da. Ne were? Mesela elif lam mim ha wana hene ya. Yani kewar gotiye muhkem işte bu şekli hev diqete. وقيل المحكم ما وضح معناه والمتشابه نقيضه. معناه açık be muhkeme. معناه هيك قapali be ومر زوري بعلمه وتم تشابه. وقيل المحكم ما لا يحتمل من التأويل إلا وجها واحدا قلت تفسيره يكه معناه كي جراهية والمتشابه محتمل أوجه چند جوجه هنا وكا بين مجمل وتتشند معناه بمعنى مجمله نوري يعني قال تشكيو بامك. وقيل المحكم ما استقل بنفسه والمتشابه ما لا يستقل بنفسه إلا بالرد إلى غيره. مثلا محكم بخوية يعني بوي كارف عمك متشابه نبخوية أنجح رد بل يكيدينك كي أحطى بفهمك. وقيل المحكم ما لم ينسخ والمتشابه ما قد نسخ. إنك أجوار يقولي نوري أما أساس أن أباش أول شبو بلكي أن أباش أول بيت شبو أول معرفة المراد منه. كل محكم القول تعالى الثالث لكن المحكم معرف المراد منه ما بيثور ما بيتوي بل كيف باش يعني باش الحال هذا نوري مهرادني. هل المتشابه ما يمكن الاطلاع على علمه او لا يعلمه الا الله؟ عجبا متشابه مركب علمه ياجي قضاء تنزانه. اختلف العلماء في ذلك اختلاف كلنا على قوله نورد قولي وهنا ومنشأهما الاختلاف في قول الراسخون في العلم. طبي يعني جي نشأة فان هردو قولا يعني قينا خوان ها يعني أصلي وان جبرتي ها يعني الراسخون في العلم مثلا هل هو معطوف أو لا؟ كما معطوفة يا أنا معطوفة ها؟ Kayıtta mı bilgisayar? Bilgisayar kayıtta. Kayıt olsun. Ne yaptın? Hocam görüşüm kendisiyle de o da benzer bir şey söyledi. Bana gel. Yani aynı Tamam. söylüyor Sen tabii. kendine bir şey bul. Kendine bir ne okuyacaksın tek başına. Tamam. Sen bul kendine. Mesela ben bunu devam ederim de. Geldiğin zaman yani biraz beklersin okursun. Peki bu mesele değil hocam. Tamam. Önemli olan şey yani. Tamam sen öyle yap. Tamam hocam. O zaman Ama kendine böyle bir şey tayin et. Mesela senin için ne iyiyse. tamam. Neyi devam etmek istiyorsan kitabını al getir. Tek ders olarak mı belirleyeyim? Ancak. Tamam. Ama yani onu ben yaparım. O diğerlerini de zaman oldukça dinlersin. Tamam. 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 Ben müsaade sizin o zaman hocam. Tamam. Tamam. Sonra Haydi onlar olsun. Allah selamet versin. İhtelafe ulema fi zalike ala kavli. Haydi onlar olsun. Allah selamet versin. Selamünaleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullah. Tamam. Tamam. Dedik mesela ve rasule fil ilmi gut rasule fil ilmi. Yani kal vira ma'tufe yaji ibtidai. Şimdi ayette bize la ya'lemu tevilehu illallah. Ve rasihune fil ilmi. Mesela vakti hatta ser illallah ve rasihune fil ilmi be. Ve hatta ser Allah be. Me Xuda zane ve yuk ilmi da kok berdan ve anay zane. Demek ki zanın. Vakti na la ya'lemu tevilehu illallah. Ancak Xuda zane. Ve rasihune fil ilmi yekuluna amennâ bi kullu min indi Rabbina. Ve riayet. Yani inşallah vereye kay vere. Ne vere? Vakti ku ibtida be mesela Xuda tane zane e rasixet ilmi da jbu ku zanın zanın dibêjim amin pê yani cem Rabbê me hatî. Tamam. وقد وردت بعض الأحاديث والآثار الدالة على أن الخوض بالمتشابه مذموم. طبعا إنك حديث هنا إنك أثر هنا صحابي شيء حديث غالبي رسول الله بوطي بها راس كربكن حديث بيجي إيه رسول الله أصلا بيجي إيه صحابي حتى اشتيني استعمال كر. Özellikle asar hadise işte istimal kir. Cem yani ihtilaf ulema da hene. İca hatiye hinki ahadis u asara eddale ala en el-khawde müteşabih mezmum. Dalat ki kutbeki ve merif xu noq biket müteşabih da mezmume. Yani ne başı. Ve ennehu ma la ya'lemuhu illallah. Ancak Xuda zane. Çünkü goravana ve çakı be'at dikin daha فعن أمر بن شعيب مثل هات يجي رواية كرن عن أبيه وجبابه خو شعيب أو عن جده نوري إشكال خو عن رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول الله صلى الله عليه وسلم رواية قال قوتيه تمام وجبابه خو بابي إشكالي قلت إن القرآن لم ينزل ليكذب بعضه بعضا القرآن نات يكون هذا دروي بقلبنا فما عرفتم منه فاعملوا به شيك وجه فهم كر بعمل بكن وما تشابه فآمنوا به. إيك وجه فهم لك جي نبيجن ولا نابه نفهمي شو چه شو چه دبه خدای تعالی امتحان گرفت به امامینی به امام بيت فهمت بقى؟ بس. وعن ابن مسعود عن النبي صلى الله عليه وسلم كان الكتاب الأول ينزل من باب واحد مثلا الكتاب أول سر باب كتاب على حرف واحد وبشكل خلاتها ونزل القرآن من سبعة أبواب على سبعة حرف يعني باب يعني قونو معناه وحرف جا قراءته يعني خدني به نوري زاجر وآمر قسمك جي مثلا أبواب فانا مثلا إيك زجريتكن إيك أمرتكن إيه حلال حرام محكم متشابه وأمثال مثل وطب له مثلا فحلوا حلاله وليس هون حلاله حلال بفينن وحرموا حرامه حرام قرآن حرام كي وجه حرام بفينن وافعلوا ما أمرتم به شيخ هاتي بتجرى بكن وانت وعمان نهيتم عنه شيء يقول هاتنا جي نكن واعتبروا أمثاله مسألة ويش حكاية ويش عبرة فسيد وعملوا بمحكمه ميزة محكمه عمل بكن وآمنوا بالتشابه متشابه ويش إيمان به متشابه هنا وقولوا آمنا به كل من عند ربنا وصل فيها صحيبة فيها ظاهرة بك دمك ورسولنا نحطب سر إلى الله. بيجي شيء أو دور الرسول فيما يقولون آمنا به كل من عند ربنا. نوري. إيمان بيانية ترجم ربي ما بنا صحيح أو يعني. ويقول بصدق على الصحيحين. وعن سليمان بن يسار أن رجلا يقال له صبيخ ونافي صبيخة قدم المدينة هاتية مدينة فجعل يسأل عن تشابه القرآن. تشابه القرآن سؤال تكر يعني سؤال عن تشابه القرآن تكر. فأرسل إليه عمر شاند وقد أعد له عراجين النخل. إنك هو شفك شخرما دار حاضر كربو. فقال من أنت؟ قلت كي؟ قال أنا عبد الله بن صبيخ. قال عبد الله بن صبيخ. فأخذ عمر عرجونا راكر دار جوان دارا من تلك العراجين شقول يوان دار خمار جيتكن راكر فضربه ليخص حتى دم رأسه سري خيكر سري شكال. وفي رواية فضربه بالجريد ليخص حتى ترك ظهره دبرة حتى بشتاوي قلبه دبرة قوتيه. Deberat el-maqsud ezahu kullel eza fedeberrec wella ha wella ve şaxe yani reviya. Yani pişta wî debere kir yani pişta wî bû sebê reva wî. ثم terek û devce beta heta bere ama zahirê vêya ne ew e. Jê maneyê were kiriye ne were. Yani heta terek û debere te ne wî êşand pişta wî. ثم tereke wî hîşt heta bere piştî rehet bû ثم عاد çarê xist. ثم tereke û ça devce berda heta bere baş bû. فدعا به آني ليعود ji bû çarê xê. فقال إن كنت تريد قتلي فاقتلني. Hazreti Ömer got dixwazî bikujî bikuje qetlen cemîle yani xweşik bikuje. فأذن له إلى أرضه جيب شهره. وكتب إلى موسى الأشعري موسى الأشعري راسكت دا يجالس أحد من المسلمين بو مسلمان برا فيارا رو نني. نواري çünkü yani فياد بس بفتني. وعن عمر بن الخطاب قال قلت إنه سيأتيكم ناس إنسان يجادلونكم بمشتبهات القرآن أي بمشتبهات القرآن بورا مجادلتكم فخذوهم بالسنن هم حديث هرنو فإن أصحاب السنن أعلم بكتاب الله شيء سنة زانة وكتاب خذ دراسة مفهوم؟ وعن مالك أنه سئل عن قوله تعالى الرحمن على العرش استوى. مثلا إمام مالك سؤال كنا قلت شيء معنوي. يعني رب العالمين ليس كمثله شيء. شوال سر عرش رونشت. ظاهري أوي نوري. يعني ظاهري آيتي. فقال الكيف غير معقول. هو الشكل عقل قبول ناكن نابش قدرتنا كشكل رونشتني. والاستواء غير مجهول. استواء زمان عربي دام زانن. والإيمان به واجب. أم بي واجب إيمان به والسؤال عنه بدعة ذاتا فيها سؤال كناش فيها بدعة. نفسي برد. أبر يحتاج ودي أخرجوا عنه من دعاء ويدرخ. يعني وانا هنكي صفات آية الصفات وانا بيجين يا غير يعني وقت معني وان تدي هنكي مش خواه خو معني مجازي دات اسمه تقول تبارك الذي بيده الملك. مبارك او خدای کو ملک دستی ده يعني نه معنی دستی هي بحث دستی نه كان دبيش بين كنترول ده مثلا دبي قونيا دستی فلان کس ما قيد دري دستی ده اي معنی وان خو açık var مجاز خو مجازه اي معنی وان açık بيجي وقت فيها مروي اوكي مروي بيجي يعني خدا او تونه خدا را يعني خدا نه جسمه نه جوهر نه نور وعرض نه دوله و مقدار وشكل ومرد خدا تشكي ورا ايوا شاخي ما چه ما في امام بين قسم متشابه رب العالمين چه قصد كريه اوه تمام. اما açık قلت ليس كمثله شيء قال بو امام بن وقت تبيجي ولا رونشتيه وقت gerek مثل چی نابه؟ He? Ya haşa bak ciha gibi ya gerek dar gibi gerek insan gibi. Ya şey قلت ليس كمثله شيء ve açık. İci ve şeref ana müteşabih ve müteşabih emir göre a açık a ba açık amel bikin o müteşabih bir şey yok. Yani mezhebi selefi. Ya jî ya tevil kiriye xelef mecbur biye û xelq neketiye serê wan ya. Xelef ne ku durup dururken tevil kiriye. Xelef ji bo ku hinkî ca rabûne vana gote ayn weka rûniştina me ye. Yani Rabbine tiştek ne layıkı Xudaya ku muhalifê ayeta leyse kemithli şeyune rabûne bû ew kirine. Bu şekli mana kirine ja xelef rabiye gotiye na ku mana wê mecazi be ev e. Ja tabii ja hinkî ja xelefê aştî şe tevilê da belki ji bo niyeta wan zaten baş e. û hinkî xelefê jî aştî neçiye. وعن محمد بن الحسن قال اتفق الفقهاء كلهم من المشرق إلى المغرب على الإيمان مثل فالبيجا. محمد بن الحسن باتفاق الفقهاء تف جي شرقي حتى غربي جروج آوا جروج هلات حتى روج آوا لسر إيمانا بصفاتا بتفسير بتشبيه ها بتفسير وبتشبيه يعني فقهاء طبعا عم نقول متأخرين هيك جوان تأويل كرني ama بتفسير يعني إيه تفسير يعني تأويله و تشبيه tamam. Tabii ittifakı zaten vana jibu ku teşbih çe nebe tevil kine. İca hinki dibe ku sevile da aşı çubin. Dibe ku yanlış bin. Ama gayevan çiye tenzih Rabbi alemi xalq gora mesela nebece destek vek desteği min. Nebece nigeti vek nigey min. Nebece vek muruniş diye. Acbu van jibu خلاص. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. نوري بس. يعني biraz yovara mi deski yapacağım bu ne? Ne bu ne?